Mba'éichapa, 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 mba'éichapa pene ko'ẽmi, ko'ẽtĩ og̃uahẽma, kuarahy ñapesãima, Yahweh, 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 opermiti jaikove, ha chupe la gloria ha la honra, toñembotuichákena Yahweh, ita'ýra reraitépe Yahshua HaMashiach, maymáva pene myangekóiva, pene angirũ Roed Emilio Vázquez pe ako pende programa hérava. Ka'ay ha toralo hermano-kuéra, jaharei jeýma hese hína. Péina kostedia ára jaike jeýma ñane estudio de la carta del apóstol Pablo a los Efesios, jaikétama hína versículo 21-pe. Ryke'ykuéra péicha hína, aníkena pene kangy chehegui, peanotapaitékena iñimportante péva. Más 595 985 162 975 ñane línea personal, péa ha'e ñane puhoe hína. Ikatu hag̃uáicha ñañemongeta, pembou pende ñeporandu, pejyvyrasемíramo oración ñande día de ayuno, vigilia, jareko día de oraciones, aníke peneñandu, peñeñandu peñe añomítei. Aníkena péichati, ñañopytyvõmbáta hína ryke'ykuéra. Peru Casemiro pende jopoimi avei péa ha'e ñande línea, péa línea personal hína. 0985 162 975 Ha'ete veráva hína personal pe ndaha'éiti oĩetéma ryke'ykuéra ñaime Facebook-pe, ñaime YouTube-pe, ñaime Messenger-pe, email-pe, Google-pe, a la pinta. Gracias Pastor Sergio. Gracias ita'ýrape ahí ojapóva hína pe programa oedita ahí hendie hína, sí, padre hijo omba'apo hína la hora echa. Oĩetéma upéicharamo, este mba'éiko hína mba'etekóiko jaha hese ryke'y. Ñane abrazo, sí, ojyure lo mitã abrazo. Mba'e, mba'eichagua abrazo la oipota hína, kurijúi. Ya ñañomongu'ipáta. Eh, rompe, rompe espalda na'ãme. Abrazo rompe espalda para todos los oyentes de Ka'yhatora. Na'ãme ryke'y, péva ne mba'erãma a los oyentes ñanerendúva Facebook rupi avei ha'ete veráma. YouTube nambre. A todos los oyentes, Radio WhatsApp ñanerendu lo mitã hína, sistema Radio WhatsApp rupive ñag̃uahẽhápe amoite, ñaime Chile-pe, ñaime mba'éicha digo España-pe, Argentina-pe, internacional ñaĩ ka'ay ha torá, mba'éiko ndeimo'ã. Oĩetéma upéicharamo, oĩetéma jasaludapaitéma ryke'ykuéra. Mba'éiko? A las pintas va hatã oinupã nde bárbaro, Trinidad rehegua. No ha péichante oĩ upéva. Ñaimo'ã vai, ñanembo'e vai lo mitã. Ha este iclaroiterei lealmente allá peteĩ poder ra'e la Espíritu Santo, che amigo. Me ocheentristece lento, péva he'i alguno la ahendu rie, péva apyta he'i chemoñesenti nde bárbaro he'ívo che. Ñambyasy'imi oĩvo allá ko mba'éta embyasýta la verdad jaikuaa haguére. Nde embyasýi o sea, a lo mejor ñande choquea'imi porque ñande jaimo'ã upa la verdad py. Pero ndaha'éi ra'e, a lo mejor choqueado'imi espiritual japyta si. Pero ani rembyasýti porque o si no py he'ise ne renunciaséi la falsa doctrina. Péva py la tema. Ñandéko upearã py jahendu ko programa ha upearã ja oipuru upéva ko programa Ka'ay ha Torá. Ikatu hag̃uáicha japáy lo mitã. Ikatu hag̃uáicha ñasẽ jahávo pe confusión-gui, jesareágui, ha jaikuaa ko verdad ha jaservi porãve chupe upéicharõ. Más que jaikuaa ko'ã mba'e añetegua, jaservi porãiteive la ñande Ñandejára Yahweh-pe. No, upéva upéichante oĩ enterove, che oikeágui ahí show espiritual-pe ko'ã añenteráva, añepyrũ alee, añepyrũ ahecha ho'a chegui ohóve ceguera-pe. Japajeréi orrueda oho ha'ete pe yvatete cérrogui ho'a inande'áva umi orrueda oho iku'i yvýre. Maimína ha'e. Entonces digo, che ndekatuvéima aadora la Espíritu Santo-pe. Ha'e che añemongetaite ahendie, ha'e nimo. Ha mba'e yvanguasýta ha'e upe rire, si pévango ajavy oĩvo kuri allá. Por su misericordia teko ojague la hetaitei mba'e ojapo porque ndaikuaáivo. Ahora, okambia la idea lo mitã la nde reikuaáma la verdad. Ha'ete umi ojerretovaitéva. Ha he'i no, che asegíta aipuru la nombre, aipurúta che aikuaaháicha aipuru la nombre del Padre y del Hijo, he'i. Pero jaikuaámango la verdad ha esegírõ aipuru la ndaha'éi hérango nde rendíta cuenta upévare. Ha pe una cosa avei, una vez que nde eikuaáma la verdad ha nde esegi eipuru la ndaha'éi verdad, upéva ndaha'éi pecado. Mba'épa ndaha'éi pecado, che aporandu nde upéva. Ha reiméma en pecado ha resegíta reipuru upéva upe téra, será orekóta nde validez? Eh? Será ojeproducíta la mismo milagro yma ojeproduci va'ekue? Upéva che aporandu. Eh, porque eikuaáma py la verdad. Ha ehóta eora ha upéva upe térape ha sabiendo la verdad ha ndeipurúi, seráiko la eñehendúta hína. Seráiko la ojeproduci jeýta nde alguna cosa hína ymaguaréicha. Yma sí, porque yma ndeikuaái. Entérope opa jahasa upéva pe proceso. Ndaipóri he'iha che chéko aikuaapa oĩ kuri ko'ã mba'e. No. Ñaime en ignorancia, che amigo. Ha pe ignorancia-pe ñaime ndojerreveláiko ñande, ñande ndajarekói la culpa. Ndeikuaái hag̃ua. Entonces nde, en el nombre de Jesús, eh, eh, péa oiko la cosa aja. Pero ko'ág̃a nde eikuaáma la héra Yahshua ha el Padre Yahweh. Ha nde resegi reipuru la umi otro téra. Ha reikuaáma ndaha'eiha upéva la nombre verdadero. Péve oike la pa'ã. Oikeve che upépe ja arekóma prueba ahí lo mitã ojapo jey hague upéicha ha nofuncionavéima mba'eve. Sí, porque oikuaáma la verdad. Ha upévare che siempre ha'e alguno. Teho jeýna nde eipuru jeýtango la umíva umi nombre, pero upéi nde rendíta cuenta. Ha mba'e garantía ereko la ko'ág̃a osegítapa ofunciona nde sabiendo la verdad. Ymáko ndajaikuaái oiko la milagro aja. Ko la sanidad, liberación, porque ndajaikuaái. Ha Yahweh la ojapóva la, la milagro por medio de que ñande ndajaikuaái upéva por su misericordia. Pero reikuaáma, reikuaa porãma, rehendúma ha ijerretova ha eho jey ha ejapose upéicha. Hendýli. Upépe ja otra cosa. Upépe che ja ndaikevéima en juicio. Upépe posiblemente ha'e che aja porque oĩ, oĩ testimonio de que oipuru jey ha oiko upe téra pero ya la cosa no le va bien, sabiendo la verdad. Ya oĩma algo, oĩma ti duda upépe. Ha ymángo no, porque ndoikuaái, pa pe térante la oĩ, ha nde abría Biblia pe térante oĩ. Pero ko'ág̃a jaikuaáma la verdad, amo Israel-gui ou ñande, a los propios israelitas, a los que nacieron en Israel, vos le, le, le preguntás si le conocen a Jesús, he'íta nde máiko la Jesús. Porque ellos no le conocen con ese nombre. Ha ñande opresenta upe térape hikuái porque upéicha oscribí la ñande Biblia. Pero ñande ndajaikuaáigui la Israel-pe porque ndajarekói conexión, pero japrohibipa oĩ. Yma la judío umíva ndi israelita umíva ndi ñeñe'ẽ porque oñeconsidera chupekuéra enemigo. Porque ha'ekuéra ndajojuka va'ekue la Yahshua-pe que péa que amóva, pero había sido ra'e umíva japu aja. La, este, no todos los, los israelitas lo que le mataron a él. Hetaiterei voi la judiokuéra orovia va'ekue avei. La mayor, lo primero oñeconverti va'ekue ngo judío. Los discípulos de Yahshua era judío, Yahshua era judío. Nicodemo umíva judío nde oroviánte avei kuri. Hetaiterei oĩ, hetaiterei persona oĩ la judío ha'ekuéra ko la oñe primer convertido. O sea, ndaikatúingo ñande ñamoingepáti ibolsape aja. Péro péicha py ñanembo'e pono oĩ por lo menos jaikuaa heta mba'égui la ñanemomombyrýigui la Israélgui. Péro to'a'atãve che añemboja ha hetaiterei mba'e aikuaa ha heta ótro ermáno upéichante aĩ. Ha nacheañói compañero, hetápe og̃uahẽta peẽme hína testimonio hína. Hetave og̃uahẽta hína ótro pastorekuéra avei oikuaa la verdad ha omombe'úva ko'ág̃a hína. Ág̃a pehecháta hína, mbeguekatúpe ojarrapáta oĩnte péa. Ha ja pe ko'ág̃a oĩ peẽ pekomprováma ja la Biblia itére jahárõ mba'éichapa jaaprende hetaiterei mba'e oñembo'e vai va'ekue ñandéve. Ciertogua memete la ñaaprendéva, ndaipóri japu ave. Así es que amigo querido he'íva ku jajapóna pe la verdad jaaprendéva ha ani la ñañeempaka ha jajapo jey la ndaha'éiva. Si vos ya aprendiste algo acá y es verdad y está en la Biblia, mba'ére nde esegíta ejapo la otroháicha? Marã esegíta upéva. O sea, evolve la nde viejo rudimento-pe upéicha. Jahecha moõpa epara. Upévante ha'éta nde. Oĩetéma oicha. Bueno, ojeike upéicha moõma jaháta hína. Efesios edición número 101 lo mitã. Edición número 101 de Ka'ay ha Torá ha'etéva hína ha'e. 101 javandeáma oĩta 100 jahupytysete hague. Ha mira cha, ajaháma hi'ári. Jahue he'ihápe, moõiko jaikuaa jahupytýva jey 150 mba'e hi'ã oĩ ahí. Jaike upéicha Efesios capítulo 2 verso 21 péa mbyky'íta. Péa ápe ja ja ñaha'ũ'a'ũmbaite mo'ãípy kuri. Amoite ja jajapillapaitéma entonces péa ivevuivétama ñande ipya'étama. Verso 21 a 23 nemana jaleemi mba'épa he'i. Jahechami jahekami jamoĩ porã ñande versiones-kuéra jakompara hag̃ua ani anga ñañepolemari. Péva oĩma, listo, Biblia 1, Biblia 2, Biblia 3, ñande Biblia 4 oiko ohóra. Biblia 4, Biblia 5, baby. Bueno, ko'ápe ja ome'ẽteíma. Divaro. Eh, versión Nuevo Mundo, digo. Ndarekóiko che aipotaite ahí. Sí, che peguerúnte la Biblia ndapeipurúi ave, che ajapóta chugui uso. Ni pejepy'apy upévare. La arekóva versión 60, ja arekóma. Latinoamericana arekóma ahí. Arekóma Biblia Vina ahí. Nueva versión internacional arekóma. Umía la ani peguerúti che, porque ambojo'apa reíta. En guaraní la perekóva la peguerúva che. Pe Nuevo Mundo nda'e. No, upéva ndarekói he'i. Biblia Kadosh he'i. No, upéva che ndarekói cha. No tengo ese Biblia Kadosh. Y entero mba'e si oñemboyjypávo celular-pe guerekopáta. Pero che nde péicha, péicha. Péiko mba'éicha ja'e chupe hína la péicha opararã ajapokóva hese. Upéva che upéicha ndarekói. Ko físicamente ja'e chupe upéicha mba'e. La Bibliaite en hoja. Chevy péicha ajapose aojease amañase siempre letra la pokose hese. Paraguayo importe. Upéicha ndarekói la Nuevo Mundo ha ndarekói la pe angete peporandu hese la Kadosh kuéra. Por lo menos peẽ perekoreiróngo hína. Ha pemboúva tuicha. No hay problema. Bueno, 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 bueno. Ya oĩmbáma oicha ñane versión listo, preparado. Jaike upéicha. Ja leéna pe ko versión raẽ mba'épa he'i ñande 21. Y sobre todo principado y autoridad y poder y señorío y sobre todo nombre que se nombra no solo en este siglo, sino también en el venidero. Entonces, PAU 20, la cual operó en Yahshua HaMashiach, resucitándole de los muertos y sentándole a su diestra en los lugares celestiales, y sobre todo principado y autoridad y poder y señorío, y sobre todo nombre que se nombra no solo en este siglo, sino también en el venidero, y sometió todas las cosas bajo sus pies y le dio por cabeza sobre todas las cosas a la iglesia, la cual es su cuerpo, la plenitud de aquel que todo lo llena en todo. Vea versión española kuéra. El mismo. Ndaipóri diferencia hikuái. Jahechami guaraníme upéichante ahí. Sí. Resulta ser que la aleepaitétarõ py ñanembeguéta ha entonces jajapo la ñane comentario jajapo guaraníme nde. Porque upéi alee, aleétavo peẽme péa ko versión, péa ko versión, alee jeýta bin, alee jey la che guaraníme, la pita opáta ko lectura pendema la ñande hora. Jahechami po a la atopárõ diferencia poro avisáta oĩna. Porque siempre péape japillágui, ko bin-pe japilla jahávo la moõpa oĩva. Jahechami. Por encima de todo principado he'i bin-pe, autoridad, poder, dominio y todo nombre que se menciona no solo en esta era, sino también en la venidera. Aún todas las cosas las sometió Elohim bajo sus pies, he'i Yahshua rehe hína, y lo puso a él por cabeza sobre todas las cosas para la asamblea. Asamblea he'ise eclesia jeýnte ahí, la misma, ani confundíti ave. La cual es su cuerpo, la plenitud de aquel que todo lo llena en todo. Bueno, el poder de la autoridad del Mesías, amigo, jatopa ko Efesios 1, 21, 23, compañero. Por encima de todo principado, mba'éicha la principado, autoridad oĩ aguie allá. Ndaipóri ha'éicha orekuápe pe autoridad. Claro, decía, comandapaite ha'e. Solamente el Padre está sobre, gobierna sobre el Hijo. Ha upéi el Hijo ipoguýpe paite. El Mesías no, no, no de ninguna manera, él es superior al Padre, jamás. Por favor. Mi Padre es mayor que yo, he'i hína ha'e, aníke pende resarái pe versículo-gui. Pero sí, Yahshua es superior en gobierno sobre toda la creación. Upéva sí, entero cosa creado, visible e invisible, upéva oĩ Yahshua poguýpe. Pero Yahshua oĩ Yahweh poguýpe. Pepilláva hína la desea. Primera de Corintios 15, 23, 24 petopáta upéva. Que ha'e ontregataha la reino hína al Padre. Pero upéva ambogue el Padre omoĩmbaite ipoguýpe entero mba'e oĩva guive. Pero la itúvante ndoikeiha ipoguýpe he'i. Ahí claroiteíma. Bueno, ha ontregáta upéi itúvape la autoridad. Jatopa jey dos seres distintos hína. Ajepe'áma ñane akãgui la Padre, Hijo, Espíritu Santo una sola persona hína lo mitã. O si no ñane conjundipáta. Muy bien. Claro, mba'éicha pio peteĩ ángel oĩta a la altura de upépe ko he'i ou hague oservi chupe. Ahí donde fue probado en el desierto. Ahí dice que el ángel vino a servirle a él. Los ángeles le sirvieron al Hijo. Y ha nde'iséi que ha'e el Todopoderoso hína. No, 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 no. Él es superior. Padre he'i, ave claroitei. Superior, omoĩmbaite toda la autoridad, toda la creación, todo lo oĩva habido y por haber, el Túa mismo, el Padre mismo omoĩ chupe bajo ijautoridad, ipoguýpe. Ñande térõ jaike upe, claro que sí. Ñande primero. Sí, che amigo. Ha upévare he'i, eanalisánteta mba'épa he'i upépe. Jahechami péa ko Bíbliape mba'éichapa oreko, he'i, A todas las cosas las sometió Elohim bajo su pie, y lo puso a él por cabeza sobre todas las cosas para la asamblea. 21-pe, por encima de todo principado, autoridad, todo poder de gobierno, príncipe. Ha este se refiere también a los dominios angelicales, ya sea de lo bueno y de lo malo, principado. Ha upéi dominio, bárbaro. Y por encima de todo principado, autoridad, poder, oĩ odomina upévare, upévare ipu'aka jey ha'e. Taha'e ha'éva nación, taha'e ha'éva orekóva poder, ere eréva, poder económico, poder de sabiduría, lo que sea, no, Yahshua ipu'aka jey hese, oreko jey dominio hese. Y todo nombre que se menciona, he'i hecha, todo nombre, taha'e ha'éva, taha'e téra ha'éva téra. Na'ápe ndofigurái nde apellido ni nde réra ni maakuéra pa nde hína. Yahshua ipu'aka nde rehe y punto. Ni ecrea problema hína. Ni einupã nupã hatãvérõ nde pécho, nanekomponéi. Ha péi he'i ha pe mba'e he'ise pe venidérango la oporandúva lo mitã porque pe aiko he'ise venidera aiko he'ise hína pe vida eterna. Claro que ápe upéicha ojeaclaráta péva. La vida eterna ko ikatu jadividi en dos facetas hína. Jantende hag̃ua ndéko péva, porque pues che nde eporandu haguéicha chérõ ryke'y, que moõta oĩ la ipápe versículo ra'e la oporandu va'ekue, che chamío. Este 21 oĩvo. Según ha'e oporandu che según Reina Valera he'i kuri. Ja que jahekami, ja que jaaclaráta nde hína upéva. Efesios 1, 21 según Reina Valera he'i. Sobre todo principado y autoridad no oĩ porã upéva. Sobre todo nombre que se nombra no solo en este siglo, sino también heẽ péa, siglo venidero. Péa oiko la vida eterna pe ha'e jey omandáta ñanderehe. O sea, upévare ha'e nde la do, do, jadividíta en do péa. Oĩta peteĩ vida eterna oñepyrũta hína ñane g̃uarã en el periodo milenial. O sea, ipu vove la trompeta ha ou vove Yahshua orreina hag̃ua, la oime la omano va'ekue guive jeroviápe Yahshua-re ha okumpli va'ekue la mandamiento-kuéra, según Apocalipsis 14, 14, 12 pio, oĩta heka hína. Upéva iñimportante hína upéva ñanombra porã pe versículo porque heta upéva, a ver, 14, 12. Sí, sí, oĩ porã. Aquí está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos de Dios y la fe de Yahshua HaMashiach, la fe de Jesús y Reina Valera. O sea, una persona que está cumpliendo los mandamientos y muere amando a Yahshua, obedeciendo a Yahshua y adorando a Yahweh, omano, ou ha'óra Yahshua ipúvo la trompeta, pe persona opu'ãta, orekóta vida eterna. Ha la nomanóiva, según Primera Tesalonicenses 4:13 al 17, ña, ñande este, primero orresucitáta umi omano'akue aja. Ha ñande japyta upépe hína, ñande, ñande nañamano jepéirõ, upépe jasufríta peteĩ transformación. Pero upéva jatopa Primera de Corintios 15, a partir del verso 51, 52, 53 oho hese, oñe'ẽ de la inmortalidad aja. Oñetransformataha la ñande cuerpo. Entonces, mba'e la oikóta? Upe moméntope Yahshua ou vove oñepyrũta la vida eterna en el periodo milenial. Upépe nde oñepyrũ la nde primera faceta de la vida eterna. Nde'iséi que upe rire nde emanóta, no. Opa vove la periodo milenial, Yahshua ontregáta la rréino Itúape. Primera de Corintios 15, a partir del versículo 23, 24, 25, Por ahí vas a encontrar que él va a entregar el reino al Padre. Entregáta ha'e la irreino, la ipoder ha'e ontregáta. Bueno, papá, adominambaite, moĩmbaitéma che pu'y, moĩmbaite che na'ãme antregapaite nde. Entonces dice que el Padre en ese momento va a hacer todo en todo. Oñepyrũta peteĩ nueva, ojeabri, oúta la cielo nuevo ha oúta la tierra nueva allá. Y entonces odescendéta la nueva Jerusalén ha upépe oñepyrũta peteĩ tiempo de vida nueva, pero upe aja en el gobierno del Padre-ma, porque Yahshua ja ontregáma la al Padre la gobierno, pepilláva, pero la vida eterna okontinuáta allá, pero ahí va a ser primero hasta termina el periodo milenial, Yahshua entrega el reinado al Padre, oikóta la juicio final, La, no, oh, lastimosamente la héra noĩria escrito en el libro de la vida, vaya topa Apocalipsis, ohóta hendyhápe. Mateo 10, 28. Entonces, la, la no, ndohói a condenación, osegíta ovivi, pero en la presencia del Padre. Pero upéa, upe vida upéa, va a seguir siendo la vida eterna. Pero, ¿dónde empieza la vida eterna? Con, con la venida del, del Mesías. Ou vove ha'e ipu vove la trompeta, japororóta yvyýi lo mitã ha ñañepyrũ ja javivi la vida eterna. Ha pa ja ndopavéima. Ha ja oje, ojesucede, ojesucede periente ñanemanovéima. Nde epu'ã guive upe la venida de Yahshua HaMashiach-pe ja ejokáma nde rye. Péve la ñeha'ãrõ epu'ã compañero. Oĩetéma. Jahechami ha upéva hína, ha upépe, ha upépe siempre ha orekóta todo poder, autoridad y dominio. Hasta ou pe ontrega pe la irreino al Padre. Pe ja el Padre poguýpema jaikéta. Pa la hese hína. Bueno, jahechami Colosenses 1.18 pe jareko ahí, vea. Ñamañamína. Colosenses, Efesios, Filipenses, Colosenses 1.18. Y él es la cabeza del cuerpo que es la congregación. Ha péape y él es la cabeza del cuerpo que es la iglesia. Es la misma cosa. Cajal o eclesia viene a ser congregación jeýnte allá. Él es el principio, el primogénito de entre los muertos, para que en todo tenga preeminencia. Primogénito en qué? Entre los muertos. O sea, ápe ya, ya, ya ñatende que primogénito he'ise primero, entre orresucita'akue de los muertos. El único que resucitó primero de entre los muertos y ahora está en la presencia del Padre como primicia subió ahí. Primogénito de entre los muertos. Ahora, aníke ja, ápe ja, ja confundi hína péa, porque, bueno, upéi jaikéta upéva. Primero aexplikáta péa ko cabeza, ápe che interesa hína ápe atopáti palabra cabeza he'i. Pa che aikese peteĩ detalle'i muy importante ko, él es la cabeza del cuerpo que es la iglesia he'i péape. El que es el principio, el primogénito entre los muertos. Pa ya, ya, ya explicamos, primogénito entre los muertos, primero resucitado de los muertos y está en la presencia del Padre. Él fue el primero, el primero. Bueno. Upéi pe cabeza. Che interesa upéva porque ñandéko ya analizarõ la escritura pictográfica, la primera letra, la primera manera de escribir de los hebreos era, no era letra, sino era símbolo. Allá. Ñande jaikuaápa voi. Ha la letra A, que es Aleph, oreko peteĩ guéi akã. Ha upéva he'ise hína oreko la isignificado. Ha opa la isignificado, uno de los significados de la cabeza de buey que representa la letra A o Aleph, guéi voi allá. Pero también osignifica fuerza, poder ha líder. Fuerza, poder ha líder. Entonces, el apóstol Pablo, conociendo eso, también usa la palabra cabeza allí. Ikatu hag̃uáicha orrekonoseka ñande que ha'e peteĩ líder poderoso ha Yahshua. Que él es el Aleph. Él es el Aleph. Reina Valera oye upéva oĩna Apocalipsis 1.8 pe he'i el Alfa y el Omega he'i. Pero la hebreo-pe he'ise Aleph, Tav, la A ha la T. Ha entonces, mba'ére he'i upéva? Mba'ére ápe el apóstol Pablo oipuru pe él es la cabeza, ja. Porque iñimportante ñantende que ha'e ha pe líder poderoso orekóva pe fuerza del Padre ipype, el Espíritu Santo. Péva he'ise hína, la cabeza ra'e, en el vocabulario hebreo. Entonces ñande ja jahekáramo pe guéi pe alfabeto hebreo pehekána pe internet-pe, petopáta lo mitã, pictografía hebrea. Ha pehecháta la letra A, Alef, peteĩ guéi akã hatĩa, dos hatĩ. Ha upéva pe dos cuerno osimbolisa hína dos poderes. Dos, dos autoridad. Aja. Ha unoa, unoa pe cuernoa, unoa oguejýta hína ha ojapóta peteĩ pacto, peteĩ alianza, pa la taf. Pe kurusu'i oĩva upépe hína, pa letra taf. Ha posiblemente he'i ñandéve que la upe uno de esos cuernos que estaba unido con la cabeza, que ella fue cabeza general, ojapotaha peteĩ pacto por medio de ese palo cruzado, que simboliza una cruz ahí, ojapotaha peteĩ pacto, peteĩ alianza pyahu, ñande ñandeja hag̃ua upépe. Antes che acomentase michĩmi pe palabra cabeza py pono la este ohasa reiete ñandehegui upéva. Muy bien. Jarrespetárõ ko lo mitã la escritura original ha jainterpreta hag̃ua heta mba'e lo mitã ko ko'ág̃a ointerpretántema ha nomañái la pictografía. La pictografía gui ndikatúi osẽ la hebreo moderno ndikatúi oho chugui mombyry. La letra del hebreo, en el hebreo moderno no puede ir lejos de la pictografía. No puede decir otra cosa que no diga la pictografía. Ojorahána siempre. La parte interpretativa hápe jaikotevẽ la Espíritu Santo ahí. Pehecha peteĩ la taf, la letra T peteĩ kurusu hína. Ha mba'épa osimbolisa? Qué significa la taf en hebreo? La letra taf pe kurusu'i mba'e osignifica? Firma, impresión, código, marca, alianza, firma o pacto, marca, cortar, heta mba'e ha nde einterpretar. Ha entonces ñande ñande jainterpreta Alef he'i hína peteĩ líder poderoso orekóva poder de parte del Padre, uno de los cuernos, que es la Alef, es la cabeza de buey, desciende en un palo cruzado, que es la Tav, para hacer un pacto y una alianza para cortar definitivamente la maldición que pesaba sobre nosotros. Así se puede ir interpretando esto. Voy para otro tema allá. Yo tengo más o menos esta interpretación porque ella posee la Aleph Taf, dice que es muy diferente a Alfa y Omega del griego. No hay nada que ver. Bueno, entonces Yahshua HaMashiach la cabeza, líder poderoso, que está sujeto al poder del Padre otra vez. Entonces el Hijo tiene poder otorgado por el Padre, siendo primogénito también de toda creación, no solamente primogénito entre los muertos. Vea que vea, vea, vea la ye ni confundir. Primero es primogénito de entre los muertos, o sea, primero en resucitar y estar en la presencia del Padre, de entre los muertos. ¿Verdad? Ahora, primogénito dice primero, pero analiza, ya camina ve primogénito de toda la creación. Colosenses 1.15 puede ser. Reina Valera Mañami. Él es la imagen del Dios invisible, el primogénito de toda creación. Ese compañero, pega la analiza ese tema ni lo mitad dice. Pe a detalle okañy ñandehegui ñande ja'éta voi heta mba'e ha ja'evaipáta ha jambo'evaipáta. 1.15. Versión BIM, jahechami. Él es la imagen del Elohim invisible, el primogénito de toda la creación. También dice primogénito. Si en el más original dice así, peor todavía. Primogénito de la creación mba'e he'ise primer ser Yahweh ocrea akue compañero, Yahshua HaMashiach. Ahí está la... Upéva ojerreveláma nde que ha'e ndaha'eiha la del Padre, sino que el Padre, el Padre ocrea chupe, el Padre oforma chupe, el Padre-gui osẽ ha'e. Ha ha'e ndaha'éi el Padre. Primogénito de la creación. Eraháke en cuenta péva. Ani ohasa rei ndehegui. Colosenses 1:15. Ha pe más dato jatopáta péa ciertoha, oĩve versículo lo mitã. Hebreo 1.5. Hebreo 1.5-pe ñamañamíta lo mitã ko'ág̃a ha ñañatendemi la he'i haguépe. Porque a cuál de los ángeles dijo Dios jamás, mi hijo eres tú? Porque a cuál de los mensajeros dijo Elohim jamás, mi hijo eres tú? Yo te he engendrado hoy. Di, ni peteĩ ánhelepe nde'íri ndéko che ra'y, Yahweh nde'íri la ánhelepe nde che ra'y. Ha'e nde'íri la ánhelekuérape che ra'y. Péro Yahshua-pe he'i, Che rojapo, che rocrea, che roforma, che retepýpe, engendrado he'ise upéva. Maimietemína che ra'a. Quiere decir que Yahshua oñeforma, ojecrea en el Padre. Ha ñande fuera del Padre. Y todos los ángeles fuera del Padre. Y la planta fuera del Padre. Y los animales fuera del Padre. Pero Yahshua en el Padre. Por eso Yahshua usa la palabra yo salí del Padre. Ha lo mitã noñeme'ẽi en cuenta mba'épa he'ise upéva. Bárbaro che ra'a. Hechápa ha'e ndaha'eiha la del Padre. Peñeme'ẽva en cuenta lo mitã. Hebreo 1, Hebreo 1, 5. Tremendo. Mba'eichaitéva ja ko'ã revelación ko'ápe ñantendese o ñantende hag̃ua ha he'i alguno mitã ña upévare la aje'i ha'e justamente aje'i ha'e hína kuri. Alguno oikuaapáma ko'ã verdad ha no ha'e osegi jeýnte itumbo tujápe. Ahecháma che upeichagua persona. Ko che ya nderekovéima la culpa. Ja oikuaapa porãiteíma o. Emañamína Primera de Juan 5, 18. Reina Valera aipuru hína lo mitãpe, ani peje che, che aipuruháina pe otro Biblia-nte potavységui. No, siempre jakomparapaite. Ha ko Reina Valera-pe oĩ porã la oĩháicha pe en el original avei. Más original ja'e porãse g̃uarã, nda'éi la pe ko Biblia-pe upéichante ai. Sabemos que todo lo que ha nacido de Dios he'i ave, no practica el pecado, pues aquel que fue engendrado. Primero oñe'ẽ lo que nació de Dios espiritualmente ñande aja. Pero upéi he'i, nde'íri, upéi oipuru la palabra engendrado. Upépe ojerreferi a Yahshua HaMashiach. Aja. Entonces he'i, pues aquel que fue engendrado por Dios le guarda y el maligno no le toca. Ñande ningo jaikuaa ryke'ykuéra, ñande ñanase va'ekue espiritualmente Yahweh-gui, ndajapracticavéimaha la pecado. Katu upe heñói va'ekue Yahweh retepýgui, Yahweh omoheñói va'ekue chupe, fue engendrado por Dios. Upéva ñanemo'ãta ha upe angaipa ndopokomo'ãi ñanderehe. Guatamína che ra'a. Upe el que fue engendrado por Yahweh va a protegernos si nosotros no practicamos el pecado. Practicar el pecado he'ise todos los días jajapo pe ivaíva hína ñañeha'ã voi jaipe'a ñandejehegui. Ha ñande jajekorrehíramo ha jalucháramo contra ñande debilidad, jajeruréramo perdón ha jajetyvyrovyróramo, ndajarrepetivéima la ñande pecado manteteíma. Sapy'apy'áko oime añejapóta hína, humano-gui, pero jajerurárã perdón. Upéicharamo he'i, oúramo la maligno, la ha Satán, la demonio, la espíritu demoníaco-kuéra, upe Yahweh oengendra va'ekue, ojapo va'ekue ita'ýrare he'i Yahshua-re, ñanedefendéta. Ha mba'éiko jaipotave ko'ãgui ryke'ykuéra? Mba'e versículo máiko jaipota ko'ãgui? Maimína che. Ha aheka la palabra engendrado, mba'épa he'ise? Ehekamína nde ahí, avépe che roviavéta ndéma. Formado o que se le dio existencia. Eh, asirũ. Entonces Yahshua fue formado y se le dio existencia. ¿Quién le dio existencia? Yahweh ome'ẽ chupe tekove he'ise upéva. Yahshua-pe. Ha'e ndaha'éi la Yahweh. Yahshua no es Yahweh. Yahweh le dio existencia a Yahshua. Es muy claro. Si querés distorsionar, nomás vas a distorsionar esto, compañero. Emokarẽséguinte emokarẽta péva. Ko'ápe claroitei. Fue formado, creado en el Padre. O dentro del Padre. Ja'eporãse hag̃ua, ñantende hag̃uáicha péva. Juan 16, 27, 28. Yahshua mismo oafirma ha he'i ke ha'e oñeengendra hague por el Padre, porque oipuru pe el término yo salí del Padre y al Padre volveré. Yo salí del Padre. Che asẽ che Ru kuágui, chugui asẽ, chugui anase. Ha'e che japo. Ha mba'e jeipotave pe ai. Upéva iclaroite. Primera de Juan 5:18, upéva jaleéma. Ahí habla de engendrar. Ahora, ¿dónde dice que él salió del Padre? Juan 16, 27 y 28. Juan 16, 27 y 28. Y claroite, y más claro que eso ya ndajatopavéima. De modo que ñande ndéma jantendevaiségui ha jantendekavaiségui ndéma ko'ág̃a ñande rapichápe jantendekavaíta chupe. Ah, bueno, 27. 16, 27. Juan. Ha teo jahechána che ko ajapóma nde la explicación, pero vamos a buscar, vamos a buscar. Hay tiempo todavía. 16. Pues el Padre mismo os ama porque vosotros me habéis amado y habéis creído que yo salí de Dios. Hey, a ver, Reina Valera. Yo salí de Elohim, hey. Mála iñelohim, máiko la ijára la Yahshua. Eh, pehendúmaiko Efesios 1.3. Pehendumína upéva pehecháta Yahshua orekoha ijára que es el Padre, que es su Elohim. Ha ápe ha'e he'i che asẽ che Elohimgui. Ha'e che engendra he'i oipuru peve hína. Salí del Padre quiere decir que él fue engendrado por el Padre. Ha mba'éichiko ko'ã ñande jadiscutíta, mba'éichiko jasegíta ja'e eh, Jesús es Jehová o Yahshua es Yahweh. Ndikatuvéima. A altura-pe ja véi eh, 28-pe he'i voi, Salí del Padre y he venido al mundo, otra vez dejo el mundo y voy al Padre. Aha jey, asẽ chugui he'i. Eguatamína, salí del Padre. Nde'íri, vine desde donde estaba, salí de él. Allá iclaroiteíma, oĩ, oĩ, el, oĩ en el Padre kuri ha osẽ ikuágui chimi. Fue engendrado el Padre. Mba'épa pejeve a ver que pentendémava la oikuaa, hesakãmava, pepilláva, pepáyva lo mitã. Anivéna peadora la al Hijo, peadora al Padre. Anive peadora al Espíritu Santo, peadora al Padre. Yahshua mismo ombo'e ko'ã mba'e. Yahshua es el Hijo, nuestro Salvador, el Mesías, el enviado del Padre, que murió y resucitó, y está, fue resucitado por el Padre ha oñemoingove jey chupe peteĩ poder ijojaha'ỹva, ha'éva Espíritu Santo rupive, el Padre oipuru upéva ha omoingove jey la ita'ýrape ha oĩ hendive. Ág̃ante og̃uahẽ jeýta la hora ha oúta ha'e, ikatu hag̃uáicha omoĩmba ipoguýpe entéro tetã oĩva ha entéro poder, ha upéi ha'e ontregapa jeýta itúvape. Ha upe ha'e ou vove opu'ã mbaitéta maymáva ojerovia va'ekue guive hese ha ojerovia va'ekue guive la Yahweh-re ha okumpli va'ekue la mandamiénto, orreina hag̃ua. Ko'ã ko la ñande fe, péva ko la ñande jerovia. Anína jarovia vaipáti. Yahshua he'i, eh, ha'e osẽ hague del Padre, que ha'e ndaha'éi el Padre. O sea, ryke'y, péicha ñamog̃uahẽ ñane ijapýpe ko ñane rembiapo ko tedia aragua. Edición número 101. Ha'éva hína ka'ay ha Torá. Hi'ãite oikome de provecho peẽme ha pentende ko'ã mba'e. Ho'a pende hegui pe eh, eh, mba'éicha piko pe falso entendimiento o mal entendimiento. Eh, toe to'a, taiku'ipaite voi ha topyta peẽme ko'ã buen entendimiento. Yahshua HaMashiach reraitépe. Maymáva pende saluda pene myangekói ko programa rupive. Hérava Ka'ay ha Torá lo mitã. Roy Emilio Vázquez, jajotopáta mokõietente. Shalom, shalom.